Sin, yeah. So tá sé beonis polar glach tú leis an gura? Okay, yeah, nuair glach an pó leis. So fecinn sibh híos an seo tá rud around links. Yeah. So breúmar sin agus fáim an nasc sin le YouTuber. Begur sin all faoi go. So sin é. So sin tá an gléich beonis ag pól nó bag page in a lin. Nuair atá pól lin is féidir am an camera bhúca so fágí tú an microphone agus an camera sin. So sin é tá mé chun an. Okay. An sin fective téias an námna go dtí go bhfeicinn tú an físeán agus breúir déanú in aice leis an YouTube. So fecinn tú an seo
just brún tú ar sin agus tá tú le feicáil beo ar le cruisteáil beo.